Pravo bogatstvo manjinske kulture i tradicije od kulinarskih delicija do pjesama i plesova moglo se vidjeti, čuti, ali i kušati u Bjelovaru na 14. večeri nacionalnih manjina. Uz Lipovljanske susrete jedna je to od najvećih manjinskih manifestacija u Hrvatskoj, a domaćini iz Bjelovarske Češke obeci potrudili su se da nakon 2 godine stanke zbog pandemije publika ponovno vidi raznovrstan program. Sani Lukić. Češke knedle, bosanski burek i druga nacionalna jela uvertira su večer nacionalnih manjina. Udruga Roma grada Bjelovara ponudila je ljute sarne s 4 vrste mesa. Priprema je dugotrajna, traje 2,5 dana. Da, jer režemo, meso se ne melje uopće, sve se reže na sitno. Ljudskasta je zbog, imamo dosta tajnovitih začina. Na bošnjačkom stolu bureci, tufahije i druge delicije. Imamo hurmašice, baklavu i sve ostalo. Kao što znamo, ljubav prije svega izlazi preko trbuha je najslađa i najbolja. Ovdje je zaista bogata trpeza. S poznatim jelima od cikle, ruku pod ruku, Ukrajinke i Ruskinje, iz Kalinke, Međimurske udruge ruskog govornog područja. Ovdje vi možete uvidjeti seljotku pod šubaj, lasos, prjanike ruski, также у нас есть и водка русская. К сожалению, не смогли мы приготовить борщ или щи, потому что здесь не такие условия. Но все наши гости очень-очень довольны. А сегодня мы в казачьих костюмах, потому что казаки жили на всей территории бывшего Советского Союза и Руси и говорили на русском и на украинском, и на любых языках. И мы будем сегодня представлять, значит, русскую народную культуру в казачьей ношне и будем петь казачьи и русские народные песни. Мы сме приготовили сало. То є національно наше українське і дуже смачна страва, без якої ні один українець не може жити. A na pozornici prava raskoš pjesme i plesa. Predstavilo se 8 manjinskih skupina s gotovo 300 izvođača. Sve su potaknuli domaćini iz Bjelovarske udruge Češka obec. Jak teka ne bilo 2 roki už, jak bil COVID, teka smo se sešli i opravdu smo zadovoljni i s našim organizaciji i s našim društvama keri nam prihazaj. To nam hodnje znamen napravi takoj večeri gdje mi možemo žiti, že smo Češi, že možemo i dale tu našu kulturu ukazovati všem drugim po celom Hrvatsku, a i ver Hrvatska. Bjelovarska Češka obec vozi neumorno i to na više kolosijeka, u spoj mladosti i iskustva. No, máme 7 sekcí, máme opravdu hodně mladých. Potřebovali jsme i mladí, aby nám přišli do sboru, aby nám přišli také hrát, protože staří jsou staří přátelé. A i pěvecký soubor už je dost starý, ale proto máme opravdu hodně mladých, na čem jsme opravdu moc zadovolní s tím mladým. Zajedno u različitostima, poruka je poslana s večeri manjina iz Bjelovara. Strašlivě důležité pro nás, pro všechnu, abychom tu rozmanitost, kterou ty národnostní menšiny zosobňují, abychom je byli schopni přetavit v pozitivní synergie. A to je, myslím, něco, co stojí před náma. V současné době vedeme jakousi další fázi debat o tom, jakou Evropu bychom v budoucnosti chtěli mít. A já musím říct sám za sebe, a já myslím, že i za mnohé druhé, že jsou to právě národnostní menšiny, které nám ukazují cesty, jakým způsobem bychom měli eventuálně řešit, máme-li nějaké rozdíly, že jsou to národnostní menšiny, které by nám měly pomoci v dialogu a právě v hledání těch cest kupředu. V Bjelovaru razlike tretiramo kao nešto što je dobro, nešto što nas obogačuje, nešto što nas ispunjava i Bjelovar je doista grad koji punim plućima diše multikulturalnost i prihvaćanje različitoga. I nije slučajno što se ovaj susret održava u Bjelovaru, jer u njemu žive pripadnici čak 21 od ukupno 22 manjine u Hrvatskoj.